Bonswar bann fans ek kamarad Lotovert, dernie tiraz mardi pou lemwa de out. Eski ou pou nou nouvo milioner? De tiraz dan enn semenn, vedir de loportinite pou nou bann zwer. Aster avek Lotovert, peye bank sek dan mardi osi. Big Win mardi, 1 milion roupi minimum pe peye bank sek, fami. Bon, nou lans nou tiraz san pli tarde. Trwa, de, enn, se parti. Mo swet zot tou bonn sans. E mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie de lapolis de zwe ek bann ofisiel Lototech. Vandredi, 28 zwer finn partaz Big Win ek sakenn gagn plis ki 53 000 roupi. 28 fami refer net. Eski ou pou refer zordi? Komie dimoun pou refer zordi? Nou chek li, pran zot biye an me, pran zot tike an me. Dan enn tou pti moman, nou premie boul pou sorti, pa pou tarde. Premie boul, se le nimero 19, medam e mesie. Sa premie boul la, li kapav fer ou tap plin avek Hot Picks Lotovert. Apel sa First Number Drawn. Alor, deziem boul. Deziem boul, verifion, se le nimero 1. Me Lotovert, enn ti miz ek ou kapav vinn milioner osi, oubien ou kapav partaz Big Win ek lazwa avek bann kamarad ek fami osi. Trwaziem boul ki ti bizin ena lor zot tiket. Trwaziem boul, se le nimero 9. Zordi Big Win 1 milion roupi, mem kan personn pa gagn set bon nimero, Lotovert peye bank sek. Partaze avek bann ki ena sis bon nimero tiraz. Katriem boul ariv, se le nimero 15. Enn ti konsey, kan zwe pou mardi, fini zwe pou vandredi osi avek tiraz miltip. Ki zot dir, dakor? Alor, sinkiem boul, sinkiem boul, se le nimero 17. Sirtou kan ou kone ki ena konze piblik zedi. Alor, pa rat ou sans, fini zwe tiraz miltip. Alor, ankor enn fwa, bonn sans, bonn sans. Avan dernie boul, siziem boul, se le nimero 22 avek sis bon nimero. Ena boukou parmi zot ki inpasian, kapav ou tour zordi. Alor, setiem e dernie boul, sispans, sispans, ariv e se le nimero 21. E vwala, ou ena toule set bon nimero, 298em tiraz lor lekran. Rezilta tiraz mardi 26 out an ord asandan, nimero 1, 9, 15, 17, 19, 21 ek 22. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 24 gran gagnan ki partaz Big Win peye bank sek, 55 281 roupi sakenn, silvouple. Prosin randevou Lotovert pou sa vandredi 29 out la, avek minimum 1 milion roupi Big Win garanti peye. Ciao fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio.